7:55 de la mañana. El contacto es con Andrea Londoño, que es la gerente comercial y de mercadeo del restaurante La Fogata. Hay que decirlo, uno de los más prestigiosos restaurantes de la ciudad. La hemos llamado porque el fin de semana un seguidor nos envió una denuncia con respecto a una cuenta que, según él, se le habría cobrado sin la advertencia de lo que valía uno de los platos. Un plato de carne importada, de entraña, que le costó 220 mil pesos. El denunciante nos indicó que no le fue advertido y que tuvo que pagar la cuenta, pues obviamente para evitar algún inconveniente. Sin embargo, pues obviamente esto ha generado una tremenda polémica en redes sociales y es nuestro deber periodístico, obviamente contactar al restaurante, que es una empresa, lo decimos, uno de los restaurantes más prestigiosos de la ciudad, que lleva más de 50 años generando empleo y generando desarrollo, y desde luego nos hace quedar muy bien a todos los comensales, todas las personas que invitamos allí, una persona fuera de la ciudad, porque es un restaurante de alto nivel. Andrea, muy buenos días y gracias por estar en contacto con el Café de la Mañana de los Juanes. Hola Juan, ¿cómo estás? Buenos días. Muchas gracias por la oportunidad de poder aclarar un poco un malentendido que se presta para muchas cosas, ¿no? Pero es muy importante que nos abran estos espacios para poder tener la versión también del restaurante. Perfecto, sí, es nuestro deber. Andrea, yo le quiero preguntar inicialmente, antes de entrar como al caso concreto del señor, ¿cuál es el procedimiento que utiliza el restaurante con los precios de la carta y con algunos que no están claramente identificados previamente allí? Bueno, Juan Manuel, en la carta, el restaurante tiene dos cartas. Tiene una carta física y tiene una carta digital. Estos cortes importados, nosotros tenemos un proveedor que los importa de Estados Unidos. Con la variación del dólar, con el incremento del dólar, estos cortes se han puesto muy, muy complicados. Entonces el restaurante optó por tener una advertencia que está en la carta muy grande, que dice que esos productos están sujetos a las variaciones del mercado. Por favor, pregunte al mesero por el precio. Ahí está, tanto en la carta física como en la carta digital. Entonces, cuando tú te sientas y quieres consumir uno de esos cortes, pues debes preguntarle al mesero cuánto vale el corte, porque evidentemente ahí no está el precio. Y no está porque cada semana nos llega a un precio diferente. Puede ser que 2 semanas esté estable el precio, pero a la tercera semana ya ha variado. Entonces es muy complicado. El restaurante en algún momento, inclusive pensamos en tomar la decisión de no vender esos cortes por el precio. Imagínate la entraña, por ejemplo, que es el que ha generado una polémica, que no es el más costoso tampoco. Pasó de 90.000 pesos a 220.000 pesos, porque el incremento para nosotros fue casi que ese precio y tomamos la decisión de no venderlo. Pero el mismo mercado, los clientes empezaron a presionar que no importaba cuánto costara, que ellos lo querían, y decidimos continuar y por eso está la advertencia, tanto en la carta física como en la carta digital. Y con respecto al caso específico, porque me imagino que ustedes, pues, a raíz de la polémica, pues obviamente me imagino que hablaron con el administrador, hablaron con el mesero específicamente, no sé si tuvieron la oportunidad de hablar con el cliente, ¿qué fue lo que pasó? Bueno, yo le hice personalmente un seguimiento al asunto, que era lo que había sucedido. Realmente el cliente, pues parece que era la primera vez que iba al restaurante, no sabemos quién es. La verdad, no hemos podido saber. Yo personalmente no sé quién es, he indagado, hablé con el equipo de trabajo y resulta que el señor allá en el restaurante no expresó ninguna molestia. No es como él dice que él no iba a pagar. Si el señor hubiese hecho algún tipo de reclamación, el restaurante tiene unos protocolos que se activan precisamente porque nos interesa mucho que el cliente se vaya satisfecho. Entonces, habríamos activado esos protocolos. Pero el señor pagó y se fue. Yo entiendo que es un corte muy costoso, realmente es muy costoso, pero también te digo, no es el más costoso. Y en la carta tiene la advertencia, tanto física como digital, que esos cortes americanos, que son más o menos 8 o 9 cortes que nosotros vendemos, pues deben preguntarle al mesero
precisamente por las variaciones del mercado. Nos gustaría mucho hablar con el señor, precisamente esa es mi función siempre, yo siempre estoy atenta a, pues, a hablar con los clientes, a tratar de solucionarles algún inconveniente que tengan y, y pues que la gente se vaya satisfecha. El restaurante tiene 58 años, somos una empresa que no nació ayer, tenemos unos proveedores de alta calidad. No es lo mismo, porque inclusive el señor hace comparaciones en sus audios, que yo escuché los audios porque me empezaron a bombardear ese día pues con los audios todo el fin de semana. Hace comparaciones, eso es muy complicado comparar, porque la situación de cada restaurante es diferente y cada restaurante tiene proveedores diferentes. Y muchos restaurantes optaron por no vender esos cortes importados y compran unas carnes nacionales y las ponen como importadas también. Eso cada restaurante toma sus decisiones. La Fogata es muy seria con la calidad del producto, nuestro compromiso siempre es con calidad y servicio y eso hace que a veces las cosas pues cuesten un poco más. Ah, Advertimos, siempre advertimos. después siga, siga, siga. No, ahí ya, ya cerraba la idea. Ujú. Bueno, Andrea, como usted menciona, hay unos protocolos que tiene el restaurante. Dentro de esos protocolos no está el que el mesero cuando un cliente pida ese tipo de cortes que son importados, que se sabe que el precio no depende, depende más del precio del dólar. ¿Por qué no que el mesero le haga la recomendación o sí, le haga la recomendación al cliente de que se trata de un corte importado y que depende de los precios del dólar? Claro que sí, y eso hace parte de nuestros protocolos. Y el mesero ahí tuvo un error, porque no obstante nosotros tenerlo advertido en la carta, el mesero debe informar. Pero cuando el cliente hace la reclamación en el restaurante, nosotros podemos reconocer que el mesero también debió darle una alerta y nosotros le hubiéramos solucionado el problema al señor. Aquí, ¿qué es lo que sucede? Y no solo con la fogata. Esto es como el tema de las fake news, como todos los temas de redes sociales que se prestan para tantas cosas. Es muy fácil como usuario insatisfecho, pues yo tengo las herramientas a mi disposición que son las redes sociales, pero lo que la gente en redes sociales no saben es que el señor en el restaurante no dijo nada. Nosotros le hubiéramos podido solucionar algo, reconocerle al señor, bueno, sí, señor, el mesero también debió decirle algo y nosotros le vamos a solucionar de alguna manera, porque es lo que usualmente hacemos nosotros en el restaurante. Pero entonces es muy fácil venir a decir que en la fogata son unos ladrones, como lo dicen eh, en cualquier situación, o que la fogata no cumple, o que la fogata esto, o que la fogata aquello, pero nadie se sienta a pensar, hombre, la fogata tiene tantos años acá, además en el top, porque no es, la fogata siempre se ha conservado como el mejor restaurante de la ciudad. Y esto obedece a que nosotros hacemos un trabajo serio, no solamente con lo que hacemos con los clientes, sino como empresa, la responsabilidad social que tenemos como empresa. Nosotros acabamos de pasar una pandemia, estamos superando una pandemia con unos cierres y nosotros no despedimos a ninguno de nuestros empleados. Para nosotros nuestro equipo de trabajo es fundamental. Entonces generamos 60 empleos directos, más todos los indirectos que generamos, pagamos nuestros impuestos cumplidamente, somos una empresa completamente formal. Entonces eso también la gente lo debería poner siempre en la balanza. Venga, ¿qué pasó? Este señor está muy molesto, pero a mí me van a perdonar también algo. Es decir, eh, no sé, uno siempre en los restaurantes, o no sé, yo visito muchos, además por mi trabajo tengo que conocer y uno siempre se interesa mucho en ver el contenido de la carta, qué está pasando y qué está diciendo. O sea, yo no le estoy trasladando la responsabilidad exclusiva al cliente. Nosotros pudimos haber asumido en el momento la responsabilidad por la falla en el mesero, en que también en nuestros protocolos está que precisamente con esos cortes deben informar, pero el restaurante tiene también ahí sus advertencias. Entonces, digamos que es una responsabilidad compartida, pero que adicional el cliente simplemente opta por querer hacer daño en redes sociales en lugar de decirle al restaurante que está ahí, él está ahí, que tiene un equipo
de 15 personas a su disposición para que le solucionen o comentar su molestia y no lo hace. Eso es muy complicado. Yo sí creo que para una próxima oportunidad consideramos, pues con todo el respeto del mundo, Andrea, que ustedes van a tener que decirle a los meseros que le adviertan a los comensales, a los clientes, que antes de que les sirvan el plato, en estos casos, como estos cortes costosos, le digan, señor, su plato vale tanta plata, vale 200.000, 300.000, No, 250.000, Juan lo que Manuel, es valga, que ese ¿cierto? protocolo Con el está, fin, es un error de un mesero que se le olvidó en un momento de voleo, se le olvidó, se le pasó, sí, pero como te digo, si el señor hace la reclamación como cualquier ciudadano en el momento en que le llevan la cuenta y dice, venga, pero ¿qué pasó acá? Y el mesero tiene además el respaldo del restaurante para solucionar el problema, pero adicional hay 2 personas más en el restaurante para solucionar el problema, señor, y le decimos, sí, señor, el mesero, aquí hay un protocolo que no se hizo correctamente, que es nuestro, que es el mesero decirle, pero el señor no optó por eso, Juan Manuel. A mí me sí. da pena, pero también, o sea, cuando yo voy a un Sí, es algo almacén y compro compartido. algo y yo no estoy satisfecha con lo que compro, pues primero yo le digo al almacén y si el almacén no me soluciona, pues entonces yo ya recurro a la superintendencia, recurro a todas las instancias, inclusive a las redes sociales para expresar mi inconformidad porque ese almacén no me solucionó. Pero es que el señor no se dirigió a nosotros para solucionarle. ¿Cómo hacen algunos clientes? Porque es que nuestro margen de error, y te lo tenemos medido, nuestro margen de error es del 5%. Hay un 5% de Claro, clientes claro, con claro, los que entendemos. cometemos errores, porque es que nosotros no trabajamos con máquinas, sino con seres humanos, y todos nos podemos equivocar, pero nosotros estamos comprometidos siempre en la solución del problema. Acá el problema es que el señor no agotó esa instancia. Usted tiene una inconformidad con la fogata, diríjase a la fogata. Mire, señor, usted tiene razón. El mesero le debió advertir porque ese es un protocolo que nosotros tenemos. Este protocolo se voló, pero el señor no lo hizo. Es Sí, muy fácil en redes Andrea, sociales mire, atacar. nosotros como publicamos la denuncia, nosotros no publicamos anónimos, tratamos de no publicar anónimos, el señor se identificó, yo tengo el nombre de la persona, lo que pasa es que le estoy marcando para que él me autorice darle el número de él a usted para que usted se comunique con él, pero la versión que nosotros recibimos de él el viernes anterior en la noche es que él sí pidió hablar con el administrador, hablar con las personas, obviamente es su versión, ¿no? Tendrá usted que establecerlo. Yo sí le voy a pedir al señor que se comunique con usted, que le Claro conceda que la sí. entrevista con el fin de aclarar la situación, porque él asegura que él sí pidió hablar con diferentes instancias administrativas y que no, por diferentes razones no se dio el diálogo y que él por evitar una circunstancia y un escándalo, por eso pagó, porque entendía que también el mesero había cometido un error y que él no quería, digamos, utilizó esa palabra, echar al agua. Pero yo sí creo que él es una persona conocida de Armenia, estoy completamente seguro que, yo no lo conozco, pero él se identificó y estoy seguro que él se sentará con ustedes y hablará sobre el caso con el fin de tener claridad frente a este tema. A mí me parece que fue un Claro error que de sí. comunicación. Siempre estamos en la disposición de solucionar, de organizar, de aclarar, porque precisamente esa es nuestra función y mi función específicamente, siempre, siempre que los clientes se vayan contentos y que podamos resarcir un error que pudo haber sido de comunicación, inicial de comunicación y un error que tomó una proporción que no debería tener. Muy bien, es Andrea Londoño, la gerente comercial y de mercadeo del restaurante La Fogata, lo aclaramos, es el mejor restaurante de la ciudad, un restaurante con 58 años que genera empleo, que siempre ha estado poniendo en alto el nombre. Allí han entrado presidentes de la República, dignatarios, embajadores y siempre nos hacen quedar supremamente bien. Gracias Andrea, muy amable por esta aclaración y estaremos Muchas gracias sirviendo a de buenos ustedes. componedores para que el señor tenga una comunicación directamente con ustedes, ¿ok? Súper, quedo muy atenta. Muchas Muchas gracias. gracias. Andrea Londoño, gerente comercial y de mercadeo del restaurante La Fogata, lo aclaramos, uno de los mejores restaurantes de la zona cafetera. 8:10 de la mañana.
Sigue con nosotros, no te vayas. Estás escuchando El Café de la Mañana por Los Juanes Radio, Voz Ciudadana. Ahora vamos al beneficiadero. Información comercial por Los Juanes Radio, Voz Ciudadana. Ya regresamos. Estudia en la FON Humboldt, la mejor universidad del Quindío según las pruebas SaberPro. Conoce nuestras nuevas carreras. Inscríbete en cue.edu.co. Constructora Calcamar, Carlos Alberto Calderón Martínez. Tenemos construidas la primera y segunda etapa del Parque Residencial del Café. Ahora trabajamos en la construcción de la tercera etapa. Constructora Calcamar, más de 30 años con proyectos de vivienda en el Quindío. Construimos oportunidades de vida. No se acercó. Me decían muchos. Pero me di cuenta de que cuando realmente quieres sobrepasar tus propios límites, puede más tu realidad. Mi pasión, la actuación. Mi esencia, la fotografía. Mi energía, la música. Mi ventaja, el inglés. I'm not a soldier, I'm a warrior. Okay, perfect. You got it. Nada es suficiente. El tiempo deja de ser una excusa para hacer un impulso. Porque te niegas a los obstáculos y le sumas más retos. Y por eso usé el tiempo a mi favor para aprender inglés. American Schoolway. ¿Buscas parqueadero en el centro de Armenia y que esté por fuera del cuadrante de pico y placa? Te recomendamos el sitio perfecto. Parqueadero Malambo, en la carrera 12 con calle 21, frente al Palacio de Justicia. Parqueadero Malambo, 24 horas, toda la semana. Una ensalada real con lechuga batavia, espinaca, acelga, apio, coliflor, brócoli, perejil crespo y rábanos. ¡Qué delicia! La gran bodega JC es el mayor comercializador de hortalizas del Quindío. Encuentre todo en el mercado, Bloque Azul, bodegas 13 y 14, Central Mayorista de Armenia. Comuníquese al 311-677-4481. La Gran Bodega JC. Todo fresco y verde. Tú escuchas Los Juanes Radio. Despierta tus sentidos. Confirma Territorio Rodicio, el mejor precio y un excelente servicio. Respira tranquilo. Ven a Territorio Rodicio. Ven acá, Las mejores carnes de la ciudad. Domingos, música en vivo. Kilómetro 3, vía Armenia Pereira. Reservas 321-722-6862. Territorio Rodicio. El Café de la Mañana. Somos Los Juanes Radio. Voz Ciudadana. Esto es lo que se dice en el Café de la Mañana. Por Los Juanes Radio. Voz Ciudadana.